Di musim 2025, kemalangan seolah tak berhenti menimpa pembalap Aprilia Racing Jorge Martin. Setelah serangkaian cedera yang dialaminya, lagi-lagi Martinator harus menghadapi kenyataan pahit. Sepeda mahalnya dicuri di sirkuit Ricardo Tormo, Valencia. Peristiwa itu terjadi tepat pada hari balapan terakhir MotoGP 2025. Sepedanya tersebut hilang saat berada di lingkungan pedok sirkuit MotoGP yang dijaga ketat. Melansir dari motorsports.com, sepeda Jorge Martin yang dicuri itu diketahui merupakan lansiran Pinarello. Sepeda tersebut juga merupakan sebuah tipe Special Edition. Tak heran kalau kerugian yang diderita Jorge Martin ditafsir mencapai 20.000 euro atau setara dengan 385 jutaan.